Om Swastiastu. Inggih, alit-alit sareng sami, kacunduk mawali sareng Bapak sané pacang ngiring utawi ngicénin peplajahan basa Bali ring rahina mangkin. Antuk punika, durus piarsayang video pembelajaran sané mangkin. Inggih, ring rahina mangkin, iraga pacang mlajahin indik kaligrafi utawi baligrafi aksara Bali. Ring awuku sané sampun lintang utawi minggu lalu, Bapak sampun nelatarang indik aksara Bali. Sapunapi tata cara nyurat kruna nganggén aksara Bali sané patut tur nganutin pasang aksara Bali sané becik. Sané mangkin kalimbakang peplajahan rahina mangkin utawi Bapak Edi tingkatkan sapunapi tata cara nyurat aksara Bali sajeroning makarya kaligrafi atau membuat kaligrafi aksara Bali. Nah, sané mangkin, Bapak pacang mataken dumun, napi punika kaligrafi? Nah, iriki sampun wénten. Kaligrafi mawit saking basa Yunani atau berasal dari bahasa Yunani. Manut etimologi, kakepah dados kalih kruna atau dibagi menjadi dua kata. Yang pertama utawi sané kapertama, kalos, sané mateges indah. Graphein, sané mateges sesuratan. Nah, manut sakadi bahbahan puniki, prasida kacutetang yéning kaligrafi madué pamiteges atau mempunyai arti sesuratan aksara sané kakaryanin nganggén péna utawi pensil sané wentuknyané atau bentuknya becik utawi indah. Nglantur, ring panegara sané masyarakatnyané maagama Islam atau beragama Islam, kaligrafi puniki sampun akéh kauningin atau banyak yang tahu. Makéh kreasi kaligrafi sané kakawi wit saking huruf alif utawi pinaka simbol Allah yéning ring agama Islam. Kantos lukisan utawi gegambaran ring kitab makéh nganggén kaligrafi. Ring Bali taler kadi asapunika, akéh wénten aksara-aksara Bali lianan ring kaanggén nyurat kruna lan lengkara, aksara Bali punika taler kaanggén nyurat kaligrafi utawi baligrafi aksara Bali. Umpami mawentuk wayang utawi berbentuk wayang, mawentuk bunga, mawentuk buron utawi sané lianan. Kaligrafi puniki taler kaanggén ngrereh pangupa jiwa utawi bisa digunakan untuk menghasilkan uang. Antuk punika ngiring alit-alit sareng sami mangda prasida makarya kaligrafi aksara Bali. Nah, imbanyané utawi contohnya sakadi puniki. Nah, niki imba kaligrafi sisya SMA Negeri 1 Singaraja atau contoh kaligrafi yang dibuat oleh siswa SMA Negeri 1 Singaraja tahun pelajaran waktu ini, yaitu tahun pelajaran 2018-2019. Nah, niki contohnya nggih. Niki becik-becik pisan utawi bagus. Niki wénten Sisinga Amararaja atau lambang dari Kabupaten Buleleng. Nah, niki taler nggih. Niki taler sakadi asapunika. Niki wénten makudang-kudang aksara sané kaanggén nggih. Kaanggén ngwentuk mata, kaanggén ngwentuk kampid utawi sayap, kaanggén ngwentuk cokor utawi kaki. Niki taler kadi asapunika nggih. Becik napi ten? Nah, becik nggih. Nglantur. Nah, niki taler wénten. Niki tema pewayangan nggih. Tokohné merdah. Niki wénten aksara-aksara Bali nggih. Niki wénten taléng, wénten aksara A madaging suku. Niki taler wénten nggih tokoh pewayangan. Nah, niki becik pisan. Wénten arsiran pensil sané mauntuk daun-daunan nggih, dados kadi asapuniki. Nah, niki taler wénten téma pewayangan, wénten makudang-kudang aksara Bali. Niki taler wénten nggih. Lantur, nah, niki taler wénten. Niki téma anak istri atau pragina atau tokoh nggih. Nah, wénten aksara Bali, niki aksara Omkara. Nah, niki terakhir niki karya Bapak Edi nggih. Ampura Bapak wau mlajah. Niki wénten tokoh pewayangan nggih, Bapak Edi makarya niki Delem kocap kawastanin atau Delem namanya. Niki wénten tanda tangan nggih, Edi Subawa. Niki Bapak kombinasikan beberapa aksara supaya bisa berbentuk wayang. Nah, jika rikala ngaryanin baligrafi terlalu di bawah, nah, niki boleh dipenuhi dengan atau kakaryanin sakadi aksara Bali mangda full body niki nggih, sakadi puniki tokoh pewayangan Delem. Dadosnya kan becik kacingakin nggih full. Nah, sakadi punika dadosnyane yéning nyurat kaligrafi mangda mengkombinasikan makudang-kudang aksara Bali sesuai penempatannya nggih. Upami makarya mata sakadi puniki, napi ja wontokné sané pas. Nggih, sakadi punika. Nah, sajeroning silabus kelas 11 wénten 4.1 inggih punika memproduksi kaligrafi dengan tema pewayangan. Antuk punika Bapak Edi nguratiang tugas ring kaligrafi puniki, alit-alit makarya kaligrafi aksara Bali sané matema pewayangan. Indik sapunapi petunjuknyane pacang Bapak Edi unggahang ring kolom tugas ring Google Classroom. Dados kawacén nggih. Inggih minaban sakadi asapunika penlataran materi saking Bapak Edi, duaning materi puniki singkat, nanging tetujonnyane wantah alit-alit mangda prasida makarya kaligrafi aksara Bali. Cutetang Pak Edi antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.